The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 21 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Kale Falam karah sac ralkap cabawm hmangin kahdoh an ton caah 30 leng an thi. Sac ralkap mi nawlngeihnak a lak hnu Chin ramkulh ah inn thongkhat 485 an khangh. Karen National Union KNU Brigade panga hmunhma thlacheu chung kahdohnak ah sac ralkap 31 an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Kale in Laitlang lei ah a kalmi sac ralkap leilung cu Kale Falam lampi ah voi tampi bomb puahhnawh in do an ton caah sac ralkap 30 leng an thi tiah theih a si. Thirkham leilung pahnih tel in thilphurtu leilung 30 leng le minung thazaang 100 leng he rallam chiatu sac ralkap hna cu March ni 7 le ni 9 Kalaymyo in Laitlang lei ah an i thawh. Sac ralkap hna cu Falam khuachung an luh hlan lampi ah Chin tualchung hriamtlai phu fonh hna nih voi tampi bomb puahhnawh in an doh hna pinah kaphnih kar kahdohnak ruangah sac ralkap lei a tlawm bik 30 hrawng cu an thi tiah CNDF Brigade Commander Lian No nih a chim. Falam peng ah an luh hlan ah hriamtlai phu pali fonh le sac ralkap kar Taingen le Valung kar ah kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap paruk an thi. Valung in Chinsu sakhan kar ah nithum chung pehtlai in kan kahdoh hna caah mengriat lawng aa hlat nain cuka ahcun zan thum an riak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 30 an thi tiah a chim. Kale in leilung tampi he Chinram kal aa thawhmi sac ralkap hna cu Kale Falam kar ah CNA, CNDF, CDMC Yin, MEDF, KKG Kale le PDF Zoland hna nih an kahdoh hna. Sac ralkap hna cu Falam an luh hlan tiang lampi ah pehtlai in CNA he ṭangṭi in kan doh hna. Bomb zong kan puahhnawh hna i minung zeizat an thi i fiang tein cun kan chim kho rih lo tiah CNDF Brigade Commander Lian No nih a chim. Falam le Kalaymyo kar hi meng 80 hrawng aa hlat. Cu hlan ahcun sac ralkap nih rallam an sial tikah Kale Falam kar hi ninga hrawng an rau tawn nain tutan hi lampi ah kahdoh an ton lengmang caah zarhhnih hrawng an rau. Sac ralkap hna cu March ni 19 ah Falam khuachung ah an lut kho tiah theih a si. Rallam a sialtu sac ralkap hna hi Falam khuachung an phanh khawh cang caah Hakha lei ah an lan kho tiah zumh a si. Sac nih hramhram uknak a lak in 2023 February ni 28 tiang Chin ramkulh ah inn 1485 khanghpiak an tong tiah Data for Myanmar nih March ni 19 ah cathanh an chuah. Data for Myanmar nih a langhter ning ah 2021 February ni khat in 2023 February 28 tiang kum hnih luan chungah Sagaing ramṭhen ah inn 40 770 le inn riat, Magway ramṭhen ah inn 919, Chin ramkulh ah inn 1485 le hmundang ramkulh le ramṭhen ah inn 2170 le inn sarih hrawhpiak le khanghpiak an tong tiah theih a si. Chin ramkulh ah inn 1485 khanghpiak an tonmi chungah Thantlang peng ah hin a tam bik khanghpiak an tong i inn 1299 a kaang. Falam peng ah inn 100 le inn riat, Hakha peng ah inn 30 le inn nga, Tedim peng ah inn 33, Kanpalet peng ah inn 33, Mindat peng ah inn 10 le Matupi peng ah inn sarih tiin khanghpiak an tong. Chin ramkulh ah a cangmi kahdohnak le buaibainak ruangah India Mizoram ramkulh ah ralzaam dirhmun in aa dormi Chinmi thong 50 hrawng an um tiah theih a si. Mutaw pengkomh ah KNU Brigade panga le sac ralkap kar March thla cheu tiangah kahdohnak voi 70 le voi hnih a cang tiah Mutaw Media nih March ni 20 ah a langhter. March ni khat in ni 15 tiang KNLA le sac ralkap kar a cangmi kahdohnak ah sac ralkap ralbawi pahnih tel in ralkap 31 an thi. 21 nih hliamhma an tuar. KNLA lei in minung pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap leilung pathum le thir leng pakhat, KNLA Brigade panga nih an hrawhpiak hna tiah Muṭaw Media nih cun a langhter. Muṭaw pengkomh KNU Brigade panga hmunhma ah a luancia January thla chungah kahdohnak voi 200 le voi kua le February thla chungah kahdohnak voi 178 a cang tiah a langhter chih. February thla chung kahdohnak ah sac ralkap 96 an thi. Cu chungah cun ralbawi pathum an i tel. A luancia thla hnih chung i kahdohnak ah sac ralkap 116 an thi i ralkap 104 nih hliamhma an tuar. Kahdohnak ah fak ngaiin hliam a tongmi sac ralkap nih KNU Brigade panga hmunhma chungah vanlei kahdohnak pehtlai in a tuah. January thla le February thla chungah vanlei kahdohnak voi 31 a tuah i bomb lung 98 a thlak caah tualchung mi 17 an nunnak a liammi 15 nih hliam an tuar. A luancia 2022 kum khat chung KNU Brigade panga hmunhma ah sac ralkap nih vanlei kahdohnak voi 35 a tuah i bomb lung 282 a thlak hnawh hna caah tualchung mi 41 an nunnak a liam pinah minung 99 nih hliamhma an tuar. A luancia 2022 kum KNU Brigade panga hmunram ah kahdohnak voi 2737 a cang i sac ralkap 1307 an thi. 972 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Sing-O peng Suikhur cawhnak hmunhma ah hlathlainak tuah dingin a kalmi sac ralkap leilung cu an kir lei ah bomb puahhnawh in doh an ton caah sac ralkap pali an thi tiah Pin U Lun pengkomh Pakapha hruaitu B01 nih a chim. March ni 19 chun hnu suimilam pakhat hrawngah Sing-U peng Suikhur cawhnak hmunhma ah hlathlainak tuah dingin a phanmi sac ralkap leilung paruk cu an kir lei ah Nuaiyung khua le Yemiat khua karah Padeta bomlung sarih kan puah hnawh hna tiah Bu 01 nih cun a chim. Leilung paruk chungah pakhat hi bom kan puahmi nih a hlemh caah a chung cuangmi ralkap pali an thi. Hliamhma tuar zong an tam tiah a chim chap. Kachin ramkulh Pu Ṭa U peng ah sac ralkap le KIA PDF phu fonh kar nikhat chungah kahdohnak voi thum a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 13 an thi. Pahnih kan tlaih hna tiah Pu Ṭa U PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 18 zinglei suimilam 7 hrawngah Pu Ṭa U in sac ralkap minung thazaang 50 hrawng cio phu thum ah i ṭhen in hmun thum ah rallam an sial. Rallam sialtu sac ralkap i tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun sac ralkap 13 an thi, pahnih tlaih an tong tiah theih a si. March ni 20 zinglei ah Paku ramṭhen Nyung le Pin pengkomh Ceuci peng Nyung Kung khua pawngah khualtlawng leilawng pakhat cu bomb nih a puahhnawh caah leilawng chung cuangmi pathum an nunnak a liam i hliamhma tuar zong an um tiah tualchung mi hna nih an chim. Ceuci in Ṭawng U lampi ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar atu le tu kahdohnak a chuah lengmang caah kaphnih cawlcanghnak an tuahnak hmun a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tutan thil a cannak hmunhma hi Nyongkung khua pawng ah a si i kahdohnak a chuah lengmang caah an hman tuk lonak lam a si. Cu hlan zongah leilawng pakhat bom nih a rak puahhnawh bal cang tiah a chim. Puahkehnak a can ruangah nunnak liammi hna hi leilung khaltu pa pakhat le a dang minung pahnih tiin minung pathum an nunnak a liam. Tutan puahkehnak a chuakmi kongah mizei phu nih an hmanhmi bom a si cu fiang tein kan thei lo tiah tualchung mi hna nih an chim. March ni 18 ah sac ralkap nih Ceuci peng chung khuate ah hriamngan an thlah caah khuate khuali in tualchung mi 2700 hrawng ralhrial dirhmun an phan tiah KNU nih March ni 19 ah cathanh an chuah. March ni 19 zanlei ah Kachin Independence Organization Headquarters Laisa khuapawng ralhrial an i dornak Deyang Camp sang number 6 ah electric meihri a sawt caah inn 30 le inn nga a kaang. Kangh uhnak a tongmi ralhrial chungkhar 35 in milu 77 cu Zhejiang ralhriang i dornak camp sianginn ah caan karlak an umter chung hna. Zhejiang ralhrial umnak camp hi Laiza pawng China ramri lei ah a ummi a si. Cuka hmun ah cun ralhrial hartongmi 8000 leng an um tiah theih a si. March ni 19 chun hnuah Paku ramṭhen Tayawadi pengkomh Natchalin ah ti aa kholhmi nu pathum cu ti an paam caah an nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. Nunnak liammi hna hi chungkhar pakhat in an si i Natchalin khuachung Tasi sang Ong Yatana lam ah khua a sami Daw Mi Mi cu kum 35, a fanu Mah Yun Ṭapu kum 33 le a tunu Mah Sui Yim Man San kum 15 hna an si. Ti an paamnak hmun hi Natchalin peng le Zikung peng aa tonnak Ciakat Yuaiyung khuapawng Yu tidongpi ah ti an paam tiah tualchung mi hna nih an chim. Innkhat ah a umṭimi chungkhar pakhat in hringtu a nu, a fanu le a tunu tiin minung pathum cu an i kholhnak ah ti an paam i an nunnak a liam tiah a chim. Tipaamnak in nunnak liammi nu farual hna cu March ni 20 chun hnu suimilam 2 le cheu ah net ṭial in thlan hmun ah an vui tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.